Oqo e vakaraitaka tiko mai Maria, au veiserekalitaki ga na qaqa ni timi ni Ratu Kadavulevu School, e. Vuka na Belo, vuka e baravi. Totoka o Laucala, ni di na mati. Maravu na wai, malumu na cagi, au ravuravu, qo na noqu yabaki. Tuvaivalu na timi ruarua, viri na bai, buku na druadrua. Isa Nasinu, mo qai nanuma, na belo e dau bole mate ena nona ucuna. Kai Lodoni era viri bai, sasaga o Nasinu, isa sa warai. Vakacibi valu o Delai na kaikai, na ibole ni tagane mai Lodoni mai. Vinaka Nasinu, totoka na sasaga, na yalo ni vala dau matanataka. O Sodrigi tu na lomai Laucala, kaukauwa na qito, totoka na sarava. Sa vuka lesu na belo. Sa vuka lesu na belo kei na qaqa, baravi kei Tailevu ni siga, meu cegu e kea. Mo nanuma Nasinu, isa mo kila, na pala ni Lodoni, drau a sota e rara. Dabe tale na Deans e Delai na kaikai. Totoka o Ovalau ni ciri mai wai. Ratu Kadavulevu e dau kilai. Dua tale mada mai Lodoni mai. Ai loloma levu ki na veikoronivuli kece sara. Yasana e 14 ena noda Viti raraba. Loloma levu ki na baravi mai Laucala. Yabaki moi qo, au na ro tale yani ena nomudou yasayasa. Vinaka Lodoni, vinaka vakalevu sara, vinaka ra cauravou na yalo ni vala. Reki na yalo, turu na wainimata, sa ro na belo, sa rawa na sasaga. Ai loloma ki Tailevu raraba, dou qai moce na vuli ni turaga. Vinaka Tailevu North, na yalo ni vala. Yabaki mai qo, tou na gole kece tale e Laucala. Sa ro na belo, sa bogi na vanua. Cagi ni baravi e kudukudua. Sa gole voki ni se bera na ua, na belo ena bole mate ena nona ucuna. Ia vei kemuni na dau vota tiko mai na siga vinaka edaidai, vinaka vakalevu sara Peni Vakalolo. Na serekali e mai ciqomi rawa tiko ena kena yawa ni veiqaravi ena siga vinaka edaidai. Vakanuinui vinaka levu vei kemuni kece sara na gonevuli mai na Ratu Kadavulevu School ena vuku ni qaqa ena yabaki oqo, ka vakanuinui vinaka levu tiko kina na sala ni kakaburaki ena Viti FM na vuku ni kena mai rawati na bilo cecere ni Deans ena yabaki oqo. Vakanuinui vinaka levu na noda rui wase ni gauna ni vakatawa.